Бурят улыс ахын эймэг орлик тасхан. Орлик тасхан бурят улысы ахын эймэгэ туп. Ины эймэгтэ 2010 он эймэдэгэр 2555 хүн тоғылыгдадыг. Тосханы хория 1120 хориндалон онда табигдыхан юм. Улан удыхүрытыр 770 мода. Тунхыны эймэгэ хилэгэ ихилэд жыжы уршалаты шулуулик харгэ ихилдэг. Нэрин утха илдэбэр тэлбэрилдэдэг. Заремын инегур урдыжы карадаг орлик колэнго нэрэр нэрлэгдэхэн гэхэ. Тихэдэ голэнь унэнда дутырхы тэлбэрэ оргэжа тыва окухо гарвэлтэй, адун мал хурэг. Тихэдэ лэг залгалта ины баялэг изылжы парижы бэдэг гэхэн утхэтэй залгалты юм. Нютыгэ хизар дэйдэ ешэн жылдэг Климент Дашевич Тулуювэ ханымжар орлик орлих гэжа угухо карахан юмха. Инын шоуяты шошығының ордыхын голы абя дуряхынгыхын утхытай болына. Тосхын зун саяны олынуды хорын дур, ахы голы барун ирьер хоешылхын уитын жалығар. Орлик голы ахыда шутхыжы ордык газраха дейхын ур. Далайм нюруха мянгы урвынзон далын зурған метр ундырты байдық.